Tere tulemast tagasi mu kanalile. Mina olen Janne ja ma olen holistiline tervendaja ja kaksikhinge alkeemik. Selle praeguse videoga ma teen valigrupp 3 grupi valiku vahel ja esitame küsimuse, mis laadi suhtega on tegu ja ühtlasi saame siis igasugust infot, mida siis vaim praegu tahab edestada, mis siis toimub sinu mõtetes oleva inimesega. Ma tean, et teile meeldivad need videod ja mulle endale väga meeldib neid teha, muidu ma ei teeks seda, sellepärast et tegelikult taro ma ei ole õppinud, ma olen ainult minimaalselt õppinud kaartide tähendusi ja tarokaardid juhatati siis minu teejuhtide poolt eelmine aasta minuni, et ma hakkaksin kanaldama sõnumeid tegelikult kõiksusest. Ja palun pea meeles siis seda, et ma olen oma olemuselt ja enamus ajast siis, mis ma töös teen, ma olen tervendaja. Kes on tervendaja? Tervendaja on see, kes on teinud varjupoole nähtavaks. Ja nii, kuidas me teeme oma varjupoolt nähtavaks, nii tunneme me selle koheselt ära ka teistes inimestes. Nii et tervendaja ei ole keegi, kes sinu eest midagi ära teeb, kuivõrd tervendaja ärritab ja trigerdab sinust välja läbi pehmete peegelduste neid kohti, mis vajaksid siis päevavalgust või valgust. Selleks, et me saaksime terveneda, peab kõigepealt toimuma siis ärritus või trigerdamine. Ja sellepärast võib-olla oled ka tähele pannud, et see, mis ma räägin siin kaardi ladumise vahepeal, see on siis rohkem sellise tervenduse suunitlusega. Et see käib asja juurde ja kui sa tahad saada radikaalseid kindlaid vastuseid ja ennustusi tuleviku osas, siis ma ei ole õige kanal sinu jaoks. Et mina olen sulle sobiv inimene siis, kui sa tõeliselt oled valmis vaatama peeglisse ja sa tahad ise muutuda, kasvada, terveneda, liikuda oma terviklikkuse suunal. Ja sellega seoses mul on jooksmas minu kursus, teadliku suhte kursus, mis 30. juunil jätkub siis just sellise teekond iseendani teadvust avardava osaga, mis on siis läbi viimase 5 aasta andnud ülipositiivseid ja transformatsioone esile kutsuvaid tulemusi minu klientides. Et sinna on veel mõned kohad, ma ei tee seda kursust väga tihti, et ma teen niivõrd palju erinevaid asju ja oled oodatud siis registreeruma, kui see kõnetab sind. Ja veel tahtsin öelda seda, et mul oli siin pakkumine siis privaatseks kaardi ladumiseks ja energiakanalduseks, mis on siis kuni jaanipäevani ja praegu tuli üllatavalt suurem teie huvi ja päringud, siis, et saada privaatset kaardi ladumist ja seetõttu on ootejärjekorrad praegu siis pikenemas, et kui varem ma vastasin ütleme 3 päeva jooksul, siis nüüd hakkab see liikuma juba 10 ja 14 päeva kuhugi vahemikku. Kui sa soovid saada privaatset kanaldust, siis kirjuta mulle, et sa tellid selle, ma saadan sulle vastu oma konto andmed ja kui sa oled ülekande teinud, siis sa saadad kinnituse ja oma 3 küsimust ja jääd ootama siis privaatset videolinki, mille ma edastan sulle, kui ma jõuan järjest siis sinu tellimuseni. Aga teile kõigile, kes te olete olnud mu püsivad kuulajad, ma tervitan teid kõiki, te teate, kes te olete. Ma olen väga-väga tänulik
teile ja iga selline tagasiside ja kiri, mis ma teilt saan, sest ma olen neid nüüd päris palju saanud, inimesed ütlevad, nad on kõik mu videod läbi kuulanud, isegi on käivitunud seal teatavad füüsilised protsessid sellest aktiveerivast infost, mida ma edastan. See kõik on suunaga tervenemise suunda, jah. Ja ma tänan teid, teie innustate mind jätkamaks seda, mis ma teen. Et ma võiksin ju võtta rohkem praegu eraseansse, mida ma ka teen, selle asemel, et teha neid tasuta YouTube'i videosid, aga ma tõeliselt naudin seda ja mu kõrgem mina ja mu teejuhid praegu käsivad mul teha neid videosid, sest et mulle piisab sellest, kui kas või üks inimene kusagil Eestimaa otsas saab raskel hetkel juhatust, abi, inspiratsiooni, mingisugust tõuget, hakata teistmoodi mõtlema, siis oma südames ma juba tunnen, et ma olen oma panuse teinud. Ja selliselt ma alustasin 2015 aastal oma kursustega. Alguses mul ei olnud seal mitte ühtegi inimest, siis tuli üks inimene, tuli 2 inimest ja ei läinud kaua, kui varsti mul oli 10 inimest ja 3 kuud hiljem oli 2 kuud oli ootejärjekord. Kui me teeme oma hingemissiooni, siis me oleme jumalikult juhatatud. Hingemissioon ei tulene meie mõistusest ja intellektist, vaid hingemissioon tuleb meie energeetikast, meie hinge olemuselt. See on miski, millesse kogu elu on sind ette valmistanud, kuidas kõik sinu kogemused on sind siis lükanud selles suunas. Ja see on väga sarnane sellega, mis sa siis sageli lapsena, mille suhtes sa tunned huvi, mis on su kired, mis on su nii-öelda kõrgeim kirg, kõrgeim erutus. See on ka meie joondumus meie kõrgema minaga. Ja praegu on see aeg, kus meid kõiki kutsutakse ja lükatakse astuma siis astroloogilises mõttes meie põhjasõlme, põhjatähe suunda. Et ma ei ole küll astroloog, ma olen natuke uurinud seda ja lasknud endale kaarte teha, aga meie põhjasõlm on siis tegelikult meie selle elu ülesanne. Kui see lõunasõlm on siis see, mis me möödunud elus oleme teinud, mis meil on selgeks saanud, siis põhjasõlm on see, mida meid praegu kutsutakse õppima, tegema, ellu viima, et tulla välja oma karmalisest tasandist. Ikka kujunes selliselt, et ma pean oma loengut, aga see on lihtsalt see, kes ma olen. Enamus ajast ma teengi oma naistegruppe, teadlikke naistegruppe, teadliku suhte koolitusi, spirituaalseid koolitusi. Ja nagu ma ütlesin, tarokaardid on mõnus selline viis, kuidas ma suhtlen kõrgema reaalsusega, oma vaimteejuhtidega ja ka sinu vaimteejuhtidega. 0842. Nii, aga meie 3 gruppi. Esimene, teine ja 3. Võid panna pausi peale, kui sa soovid pikemat mõtlemisaega, aga me hakkame pihta siis grupiga number 1. Grupp number 1, mis laadi suhtega on tegu ja mis infot siis praegu meil on vaja teada selle suhte kohta. Mis laadi suhtega on tegu grupp number 1? Palume siis vaimult juhatust kõige kõrgemaks hüvanguks, kõige kõrgemast armastuse valguse allikast.
räägi, mis suhtega on tegu ja mis toimub selles esimeses. Esimese grupiga. Kõigepealt ma teen sellise kiirvaatluse, mis info siit tuleb. Ole minuga kannatlik. Grupp number 1. Grupp number 1, sina, kes sa kuulad seda videot. Sina tuled läbi siis sellise maaelemendi poisi või tüdruku energiana selles suhtes. Ja tead sa seda või mitte, aga praegu sinu energia on siis selline maine. Ta on tajutav teistele kui sõnn kaljukits-neitsi. Ja sind huvitavad sellised väga konkreetsed ettepanekud, konkreetsed ideed, sa oled maine, praktiline ja sa ootad sellest suhtest mingit laadi praktilist ettepanekut. Ja sa oled kuidagi väga praktiliselt nagu meelestatud, samal ajal kui sinu isik, keda sa silmas pead, tema on rohkem isegi kontaktis tunnete poolega. Et see karikate äss räägib siis ülevoolavast emotsioonist ja kontaktist siis tunnetega, aga mitte ainult, et see on ka selline uued algused armastuses. Väga võimalik, et tegemist on hiljuti alanud suhtega või siis teil on lahusolek ja te hakkate, see teine pool tahaks sinuga uut algust armastuses. Kes iganes see on, kelle peale sa mõtled, ta on võimalik, et see inimene on veeelement, vähk, skorpion, kalad, sina oled nagu maisem, aga tundub, et sinu meesenergia pool on rohkem praegu siis valmisolekus kontakti tulemiseks. Mulle tundub, et siin ikkagi on mingisugune kommunikatsioonihäire teil, sellepärast et siit tuli välja siis kommunikeerumise sõnum, et tundub, et ei saa omavahel räägitud või siis teie justkui see lähenemine suhtele, lähenemine üksteisele on vastandlik, te põrkute kokku või te ei räägi üksteisega siis üksteise keeles. Ja blokeering teie suhtele praegu ma küsin korra selgitust selle kohta. Miks on see armastajate kaart on sul blokeeringu koha peal? Mul tuleb siin 2 infot. Siin tuleb info see, et okei, nüüd ma saan aru. Sinu blokeering selles suhtes on siis, ongi jumalik armastus selle inimesega on takistatud. Miks ta on takistatud? Sellepärast, et siin on olnud valulik lõpp, lahkuminek või möödunud tsükli lõpp. Et tundub, et sa oled veel siin sellises haavade lakkumise energias. Ja tasakaalustamise kaart, see on üks väga hea, mulle meeldib see kaart, see kõnelebki siis, kõneleb tegelikult nende vastandite kokkutoomisest ja tasakaalustamisest, see on väga kaksikleegilik kaart. Ja iseenesest armastajate kaart on siis jumalik partnerlus, see võib olla sinu kaksikleek või siis sinu määratud partner. Kui meil ei ole kaksikleegiga ühist kehastust, siis on meile määratud, meie määratud elupartner
või kõrge sagedusega hingesugulane. Tegelikult väga vahet ei olegi, kumb see on. Võta siis vastavalt oma situatsioonile. Aga vaim ütleb jah seda, et siin sul on olnud valus lõpp. Ja mis aitaks teil edasi liikuda, oleks siis lasta nendel vanadel vundamentidel laguneda. Siin on vaja uuesti sünniprotsessi. Siin on vaja lasta lahti kõigest sellest, mille sa oled siis välja mõelnud ja mida sa usud armastuse kohta, mida sa usud suhete kohta. Ja võimalik, et lasta lahti ka teatud sellistest klammerdumistest ja kiindumustest, mis ei ole sinu kõrgemaks hüvanguks. Kui sa oled jumaliku partnerluse teekonnal, siis see teekond iseenesest küsib sul kõigest lahti laskmist, mille külge sa klammerdusid ja millega sa samastud. See nõuab sul seda, et sa suudad lahti lasta välistest valideeringutest ja ka füüsilisest reaalsusest. Et kui sul on vaja, kas sa suudad lahti lasta sellest, mida sa oled arvanud, et see on osa sinu identiteedist. Sellepärast, et jumaliku partnerluse teekonnal me peame vabanema nendest identiteetidest ja peame ühinema siis oma kõrgema minaga. Nii et keegi teist siin blokeerib, te mõlemad blokeerite tegelikult seda edasiliikumist oma hingeteekonnal. Ja see teeb teid õnnetuks. Mulle tundub, et sina kuulaja, sulle tuleb siit läbi sõnum. Ja sõnum on selline, et sul on vaja tervendada oma puudusega seonduvaid kokkuleppeid. Sinu puudusteadvus, sinu uskumused, mis kõik elus on võimalik. Sinu uskumused raha kohta, sinu uskumused edu kohta. Kuidas sa suhtud rahasse? Kas sul on positiivsed tunded raha suhtes? Kas sa vaatled, et sul on raha? Või sa vaatled kogu aeg rahapuudust? Ja viime selle edasi, kas sa vaatled oma armastatu, kaksikleegi, mis iganes, kes see armastaja sul on siin, tema puudust sinu füüsilises reaalsuses? Või sa tunned, et sul on valikuid? Või sa tunned, et maailmas on nii palju inimesi ja kõik võimalused on minu ees valla, kogu elu on ees. Kumb meelelaad on sulle omane, sellepärast et sulle tuli siin puuduse sõnum. Ja teine sõnum on see, et sa kuulaja, sa kaldud negatiivsusesse, sa kaldud kritiseerima, mis siis on osa just nimelt sellest samast puudusest. Sa kritiseerid sellepärast, et sa vaatled rohkem, kuidas asjad ei ole nii, nagu sa sooviksid. Sa märkad rohkem seda nagu pessimistlikult, mis kõik on puudu. Sa märkad seda, mis teised ei tee õigesti, kuidas nad ei ela sinu standarditele kohaselt siis. Aga see ei ole armastus, vaid see on sinu mõistus, sinu lahusteadvus. Ja sellepärast on siin ka maagikaart, tuli sul tagurpidi, sinu manifesteering, sinu loomisvõime on praegu, ma kuulen 2 varianti, sinu loomisvõime on praegu blokeeritud või siis lood sa madalast sagedusest. Me loomegi madalast sagedusest, kui me ei ole teinud siis nähtavaks oma varjupoolt, seesama puudus.
ja tagurpidi maag võib olla ka keegi, kes siis manifesteerib oma ellu mitte autentsest, mitte siirast seisukohast. Ta manifesteerib siis ihade ja sellise ego tasandi pealt, eks ju, aga mitte puhtast teadvusest, mitte oma kõrgemast südamest, vaid see on selline manipuleeriv. Et ma loodan, et sa ei ärritu selle peale või siis kui ärritud, siis tea, et see on tervendav. Et meil on vaja tervendada oma puudusteadvus, et me saaksime suhetes olla edukad ja üldse elus. Aga ma näen, et siin teie vahel on sensuaalsust ja siin on vaja tegeleda andestamisega. Sinu partner saadab sulle sõnumi, ta tahab, et sa andestaksid talle. Ja kui me räägime andestusest, andestamine ei ole teise inimese pärast, vaid andestamine on sinu enda kõrgemaks hüvanguks. Andestamine on kõrgeim enesearmastusakt. Sa vabastad ennast energeetilistest, emotsionaalsetest köidikutest, juhtunust ja kes on seotud selle olukorraga. Siin on seksuaalenergiat, siin on väga sensuaalne see teievaheline kontakt. Ükskõik, kas see on teil siis füüsiline või te olete praegu lahus. Vaatame veel, mis on tulemas selles suhtes. Mis on tulemas grupp number 1? Sul on siin selles suhtes praegu palju konflikte. Teil on väga konfliktne faas ja tundub, et te kumbki. Te ei ole praegu sellises kohas, et te tahaksite mingisugust otsust langetada selle suhte osas. Et siin kõigil on erinevad arusaamised ja te mõlemad olete paigal seisus, keeldute otsustamast. Ja seetõttu on teie vaheline kirg ja selline taas kokkutulek on blokeeritud. Kuigi alguses tuli välja, et sinu meesenergia pool on sellest huvitatud, ta otsib lausa lepitust. Ja see situatsioon küsib sult tugevust. See on lõvienergia. See tugevuse see kaart meeldib mulle, aga siia juurde ma tahan alati öelda, et see kaart ei ole kerge kaart. Et ta tuleb siis, kui me peame ikkagi kogu oma jõuvarud ja senised teadmised ja oskused koondama ja kokku võtma. See tugevuse kaart tuleb ja aktiveerib meis mingid sellised sügavad sisemised ressursid, millest me ei pruugi teadlikud olla. Samas vaata, siin on see kaksikhinge või igaviku sümbol. Et tundub, et siin praegu võtan oma kaksikleegi hingesugulaste kaardipakist, võtan ka natuke infot, siis grupile number 1, palun infot. Grupp number 1 suhte kohta. 3 kaarti, palun, ma kuulsin. Teil toimub sügav transformatsioon. Et võib-olla sulle aitab pelgalt sellest, et sa mõistad, et see praegune faas on sinu enda transformatsiooniks vajalik. Ja sel ajal, kui sina transformeerud, võid kindel olla, et sinu partner ka transformeerub. Kirglik ja tuline, tuleelement, kirge teie suhtes on. Minu leek põleb vaid sinule. Nii et mulle tundub, et siin on ikkagi tegemist sellise
ma tunnen, et hingesugulussuhe on siin. Vaatame, kas ma saan kinnituse, mis laadi side see on, grupp number 1. Tahan olla parem sinu jaoks, sinu meesenergialt. Ta mõtleb praegu, kuidas transformeeruda, kuidas liikuda järgmisele tasandile, et teie suhe tuleks kokku või saaks jätkuda. Mis laadi suhe see on? Jumalik naisprintsiip. Jumalik naisprintsiip on avatud südamekeskus. Sul on vaja kasutada seda energiat. See on meie ühendus allikaga, meie ühendus intuitsiooniga, meie ühendus kõigega, mis on. See on ühtlasi ka keisrinna ja ülempreestrinna energeetika. See on sisemine sügav teadmine, mis tuleneb su südamest. Et ma ütleks niimoodi, et osad teil, kes võtavad selle grupi toksiline meesenergia, et teil käib siin toksilise meesenergia tervendus ja te peegeldate seda, et kui te olete jumalikud partnerid, siis see on osa ka sinu teadvusest, kui sinu meesenergia pool seda tervendab. Kuigi tundub, et sina tegeled oma naisenergia algega ja tema tegeleb siis oma toksilisest meesenergiast teadlikuks saamisega. Ja lõpetuseks ma ütlen seda, et osad on siin grupis, on kaksikhinged, aga ma arvan, et see on teekonna algus. Ja teine osa siis, kes valisid esimese grupi, on hingesugulased, hingesugulussuhe. Nii, liigume edasi, 27.10. Teine grupp. Teine grupp, kes te valisite need kaardid. Ja sõnum sinu meesenergia poolt on siis soovin uut algust, ma teesklen, et ma ei märka ja seksuaalprobleem. Kohe alguses ma tunnen, et siin blokeering on teil teine tšakra, teise tšakra blokeeringud, mis on ühtlasi mitte ainult meie seksuaalsus, vaid see on ka meie loovus ja see on seotud meie suhetega. Suhete keskus on meil südamekeskus, aga on ka teine tšakra. Et siin ma tunnen, et on balansist väljas teine tšakra. Teie seksuaalenergia ei ole tasakaalustatud, ta ei ole joondatud teie kõrgema minaga. Et siin on kaks äärmust, kas on blokeering seksuaalsusel emmal kummal poolel või on üliaktiivne seksuaalkeskus, mis on tegelikult sama mündi teine pool. Aga see on probleem, kõik kohad, kus me ei ole tasakaalus, vajavad tegelikult siis tervendust. Nii, mis grupp number 2? Oleme infot selle suhte kohta. Sina kuulaja, sa oled kärsituks muutunud ja sa tahad liikuda oma elus edasi. Sinu meesenergia pool tuleelemendina tuled sa läbikuulaja Lõvi-Hamburg jäär. Ja sa tahad elus edasi liikuda, sa oled asunud teekonnale, sa tahad liikuda järgmisesse faasi, järgmisesse etappi selle suhtega. Sinu partner, kelle kohta sa pärid, tal tulevad uued algused, aga need on teisel tasandil, need on rohkem seotud siis spirituaalsete läbimurretega,
intellektuaalsete läbimurretega ja teadmiste saamisega, aga see käib kuidagi läbi tema mõistuse ja see ei ole veel valmis maanduseks siia füüsilisse reaalsusesse. Blokeering on teil alistumine, kalade energia on see. Meesenergia võib sul olla siin kaksikud kaalud veevalaja, aga ei pea olema, see võib olla ka päike, kuu tõusumärk või mõni muu dominantne planeet sünnikaardis. Ja alistumine on tegelikult perspektiivi muutus. Mida rohkem erinevaid perspektiive me suudame säilitada, me suudame ruumi hoida erinevatele perspektiividele, seda avaramad me oleme, seda intelligentsemad me oleme ja seda rohkem oleme me võimelised kõikide osapoolte jaoks harmooniliseks suhteks. Nii et teil on vaja siis tulla välja oma egost. Sauade kuus on selline ka egokaart või selline tunnustuse ja tähelepanu, selline uhkuse kaart minu jaoks. Ja oleks vaja liikuda siis alistumisse, on vaja hakata seda suhet ja neid probleeme, mis iganes teil on, kõrgemast perspektiivist nägema. Lihtne on lammutada, lihtne on hoida kinni enda seisukohast, aga tõeliselt suur inimene on see, kes suudab võtta erinevad perspektiivid kokku, ilma et ta tunneks, et ta millestki ilma jääb või et ta peab mööndusi tegema. Ja mis teid aitaks, siin on mingisugused perekonna uskumused või perekonna sidemed, mis tuleks üle vaadata. Võib-olla see on seotud teie ühise perekonna loomisega, järgmisele tasandile liikumisega teie suhtes. Siin võib olla, teil on erinev pagas seonduv, mis on siis seotud sinu lapsekasvatuse, elukoha, päritolu, perekonna reliikviaga seotud siis uskumused ja programmid, mida sa kannad kaasas. Grupp number 2. Vaatame, mida su meesenergia pool, mida ta tunneb sinu suhtes. Kuidagi väga halvasti hakkasid mul kaardid käima. Ma ei oskagi öelda, kas see on teie energia on selline, et nagu takistus ja välja kukub siis vangistuse ja egokaart. Eks ju, teine kaart. Ta on küll egos, aga ta tahab tulla lepitust otsima. Vähk, skorpion ja kalad. Et siit tuleb mingisugune ettepanek tuleb, ta liigub sinu suunas, aga ole teadlik, ta ei ole veel tervenenud. Ta ei ole tervenenud ja siin kulub aega, et need probleemid ületada. Väga kummaline, mul ei ole sellist tunnet ei ole olnud, mis mul praegu seda gruppi neid kaarte segades tekib. Kuidagi kaardid nagu ei tee omavahel koostööd. Mingisugune disharmoonia tuleb siit läbi, mis siis on seotud teie suhtega või teie omavahelise üksteisest arusaamisega ja suhtlusega. Siin on negatiivsed mõtted ja enesesabotaaž, aga te tahate tegelikult uut algust. Te mõlemad tahate uut algust, aga te olete liiga palju oma mõistuses, oma peas kinni. Negatiivsed mõtted, millel ei ole alust. Te ise saboteerite oma elu, oma suhet.
mis on tulemas selles suhtes? Perekond, abielu, selline füüsiline kokkutulek on teil kaartides, on tulemas sellel grupil. Väga positiivne, see on just selline 3D kaart, maandamise kaart siia füüsilisse reaalsusesse. Füüsiliseks suhteks kokkutulek on täiesti võimalik läbi nende uute alguste. Ükskõik, mis takistused teil seal on. See on möödunud elusuhe. Võimalik, et te olete varajasest lapsepõlvest, olete tuttavad või olete koolis koos käinud, aga see on inimene, keda sa tead eelmistest eludest ja minevikust. Selline süütu, rõõmus, puhas tutvus. Vaatame ikkagi, mis sõnumid tulevad veel, millele te peate tähelepanu pöörama ja mis jälle seesama kaart, määratud side. Ja mida on vaja teada, grupp number 2? Müstika, energeetika. Et võimalik, et see suhe paneb sind uurima ja õppima siis energeetika maailma kohta või siis ta avabki sinus sügavaimaid tahke, sinu müstiku olemust, muudab sind poeetiliseks, avab sinu kõrgemat usku ja ühendust jumalikkusega. Aktivatsioonikoodid, need füüsilised sümptomid, need mis iganes helid kõrvades, peavalud, maovalud, iiveldused, pearinglused, kõrvade vilinad, suured unevajadused, järsud energiakõikumised, kuuma-külma hood, äkkmõtted, inspiratsioon, impulsid, need on aktivatsioonikoodid, mis on seotud meie planeedi ülestõusuprotsessiga. Kuula oma hingerütmi. Ja vaja tervendada kaassõltuvust. Kaassõltuvus on see, kui me paneme oma sisemise energia suunama väljapoole iseennast. Kui me seame kellegi teise esmakohale ja nii kuidas meid on õpetatud ja programmeeritud ennast hülgama selle nimel, et saada armastust, et saada tähelepanu, et olla teisega suhtes, aga tegelikult meie esmane suhe on meil alati iseendaga ja see seab tooni ja alused kõikidele teistele suhetele, mis meil elus on. See on väärõpetus, eriti kui on tegemist kõrgete hingesidemetega. Meil on vaja tervendada ära kõik kaassõltuvuslikud, mis tulenevad puudusest ja tulenevad sellest, et sa ei ole kontaktis omaenda jumalikkusega, omaenda küllusega. See muudab meid kaassõltuvuslikuks, tahtes meil saada kinnitust oma partnerilt, mida meie sisemine laps ei saanud lapsepõlves oma emalt ja isalt. Ja lõpetuseks. Ja vanad pahed ja harjumused. Mis on sinu pahed ja sinu harjumused, mis hoiavad sind madalamal eluteel ja madalamas vibratsioonis? Sulle endale mõtlemiseks, sest et see partner soovib sul uut algust ja teil on võimalik alustada puhtalt lehelt, aga enne on vaja siis tervendada siin sellised asjad teie suhtes. See oli siis grupp number 2, liigume edasi number 3-le. Nii, ja viimane grupp, kes te valisite siis sellised kaardid. Tekitad aukartust, andestus ja tervene.
Nii, vaatame, mis energiates te olete, 3. grupp. Kolmas grupp, palume kõigi kõrgemaks hüvanguks infot siis armastuse ja valguse allikast. Praktiliselt kõikidel gruppidel on siin läbi tulnud siis andestuse vajadus ja seda ka teil, 3. grupp, siin on vaja tegeleda andestamisega. Sul on vaja siis enda sees andestada oma partnerile ja läbi selle, kui me andestame, me liigume edasi oma tervenemise teekonnal. Ja et sina kuulaja, sul on olnud siin valus südame selline südame murdmise kogemus, jah? Südame murdmise kogemus. Mõõkade 3 purustatud süda, suur valu ja suur kurbus. Aeg tervendada oma südant, aeg andestada, see on sulle kuulaja siis infoks. Kui see ei resoneeru sinuga, siis vaheta gruppi, aga 3. grupi, kes sa valisid, sul on siin südame tervendus. Sinu partner tahab siin edasi liikuda. Ja selle vabastamise kaardiga tal on mingisugune faas teie suhtes on läbi saanud. Spirituaalne transformatsioon, aeg liikuda edasi. Tundub, et sinu partner tahab suhtest edasi liikuda. Ja võimalik, et see on põhjustanud sinus selle südame murdmise kogemuse. Ja teie blokeering on just nimelt see, et teil ei ole koos ühist visiooni, ühist plaani ja ühist küllust. Teil ei ole pikaajalist plaani selles suhtes. Teil ei ole tulevikku. Te ei näe tulevikku. Ja mis teid aitaks, oleks tegelikult välja tuleks siis paigalseisust. Saada see selline, sa kuulaja, sa pead tervendama oma südant. Sellepärast, et kui sa oled oma haavatud, oma varjupooles ja oma haavades, siis sa ei näegi tulevikku ja siis sa ei ole sa ei loo kõrgest seisukohast. Sa oled letargias ja depressioonis. Aga siin on vaja leida elurõõm. Siin on vaja leida uuesti energia, julgus, avatus, kirg. Sul on vaja uuesti hakata elama. Sellepärast, et vaim soovitab sul avada endast sellise kireenergia, kirgliku seikleja energia, et see on nagu puudu, aga seda oleks vaja. Lõvihambur ja jäär. Et tulla välja siis sellest seisundist, kus sa ei ole võimeline otsuseid vastu võtma ja sa isegi teeskled, et sul ei ole ühtegi probleemi, aga tegelikult sa oled täiesti murtud südamega. Hästi raske energia on siin 3. grupil, et ma tunnen, et siin on nagu südametšakra on hästi kinni, hästi valulik, ma isegi tunnen siin natuke sellist pistmist.
Võtame, mis on vaimult soovitus sulle, 3. grupp. Depressioon, näed, nagu ma ütlesin, jumalik naisprintsiip. Oled täitunud unistus, sul on vaja hakata nägema oma väge, oma ilu, oma võimu, oma elu eesmärki, tsükkel läbitud. Jõud, mis ma ütlesin, täiesti intuitiivselt, see kõik, mis ma räägin, ma tõmbasin need samad kaardid, vaata ise. Jõud ja depressioon, ma tajun, et sa oled tegelikult depressioonis või siis hingepimeda öö faasis ja sa oled sellesse nii ära kadunud või nii kinni jäänud sellesse seisu, et sa peaaegu et ise enam ei saa aru, et sa selles oled. Sellest on saanud sinu uus normaalsus. Aga ma tunnen sellist pisteid ja sellist torkeid siin rinnaku keskuses, mis on sinu energia. Tervene, sul on vaja südametervendust, otsi endale kohe, tee minu enda meditatsioonid, lahkumineku tervendusrännak. Mul tuleb veel neid meditatsioone, pane südametervendusmeditatsioonid YouTube'is, isegi kui sa ei saa aru. Andesta, näed, sulle on topelt sõnumid. Tervene, andesta, depressioon, leia oma jõud. Läbi andestamise me terveneme. See ei tähenda, et sa oled nõus sellega, mis juhtus või kuidas teine osapool käitus. See tähendab seda, et ma armastan iseennast nii väga, et ma keeldun elamast sellises poolikus seisundis. Minu joondumus ei ole sõltuvuses või sõltuv välistest situatsioonidest ja mõjutajatest. Ma armastan ennast nii väga, et ma ei pidurda enda kontakti ja ühendust armastusega, allikaga. Sellepärast, mida teised inimesed teevad, mida mu partner teeb või mis elu ette toob. Ma tean, et see on raske, aga see on see töö, mis me peame tegema. Vau. Keegi tahab sinuga last saada. Ma ei tea, mis sõnum see. Sa võid mulle kirjutada siia alla kommentaaridesse. Võib-olla sa ise tahad last saada või midagi lapse saamisega, sensuaalsus on siin seotud ja karmamuster. See, mida sa praegu läbi teed, sina, jumalik naisprintsiip, kes sa kuulad seda. Sellepärast, et siin tuli jumaliku naisprintsiibi, et sa saaksid tõusta oma jumaliku naisprintsiibi energiasse, peab su süda olema täielikult avanenud, pärani lahti. See on sinu kontakt allikaga. See, mida sa praegu läbi teed, on sinu karmaline muster. See ei ole sina. See on sinu karmamuster, see on õpitud käitumine. Sa ei ole sinu armastuse programmid. See on viis, kuidas sind on programmeeritud vastama ja reageerima situatsioonidele, valule. See on programmeering, see tuleb su mõistusest. Mäleta, kes sa oled. Sinu hing on igavene. Sa oled lõputu piiramatu armastuse allikas. Kui sa jääd hätta ja oled ikkagi kinni selles paigalseisu faasis, grupp number 3, siis võid planeerida aja minu juurde ja ma aitan sind holistiliselt üle nendest karmalistest mustritest ja sinu südametervenduse protsessist. Ja enne kui me lõpetame, vaatame, mis on tulemas grupp number 3. Mis on tulemas siin? Et me ei pea lõpetama nii raske energia pealt. Mis on tulemas karikate 2? Suhe jätkub ja kasvab lähemale üksteisele, andestamine
ja positiivne konfliktsituatsiooni lahendus. Armastajate, ütleme selline 2 võrdväärse partneri vaheline suhe, sinu kaksikhinge side, see võib ka olla, või sinu määratud partneriga suhe. Aga enne sa pead ennast tervendama. Vastasel juhul sa ei ole selle suhte vibratsiooniline vaste. Et sa oleksid võimeline olema oma jumaliku naisprintsiibi energias, mis on avatud, haavatav, vastuvõttev naiselik energia ja samas ta on oma jõus, oma väes, usk, lootus, armastus, jah? Nii et ma loodan, et teil oli sellest abi ja peatse kohtumiseni.